No nii, nagu näha, siis Sprinter on lõpuks valmis saanud. Kohkama. Kaua tehtud kaunikene, teeb mingi kiire tiiru, vaatab, mis siis tehtud sai ja kuidas lõpuks välja tuli. Ja alustab väljast tiiruga, nagu näha, markiis on väljas. Ei hakanud kaamerast näitama, kuidas see lahti käib, seda on juba näidatud. Taha tuli siis on ju veeluuk, ruuma, õhuvõtt ja sumps. Veepaagil on siis ka võtmega kork. Ja teisel pool väljast siis on ainuke asi, mis juurde panime, on siis elektripistik. Ja kui siin auto taga juba oleme, siis äkki näitan alguses läks tagant. Mõlemad akedel kardinad, ribikardinad, jäta kuidas tahad. Pimendavad päris hästi. Nendest väikestest aukudest veidi tuleb valgus sisse, aga tegelikult hoiavad päris hästi. Siis voodi all lihtsalt panipaik siin, paar vahet. Siis siin on vetsupoti kassett, et oleks võimalikult mugav kätte saada. Tavaliselt nende auto külje peal, aga siin ei olnud selleks väga head varianti ja ma arvan, et see lahendus toimib ka. Vetsupotil veel SOG ja siis siin on mingi panipaik taaskord mille iganes hoidmiseks. Ja siin teisel pool on siis käib kogu täie käest ära, seda ilmselt väga tihti ei pea ära võtma. Aga siin all on siis esiteks 96 liitrine veepaak. Vist, pluss miinus, natuke alla 100 ühesõnaga veepaak ja üleval on siis Truuma kombi T4E on vist, ehk siis diisliküttega õhkküte ja boiler 2 ühes. Yes. Ja välituss taga. Siin on lamp ka. Õige, lamp on ka ikka, et praegu ei ole täpselt aru saada, aga tegin eile õhtul ka mingid klippe, siis juba siis andis päris palju juurde. Voodi läks pärast üle mõõtma, võib-olla paneb ekraanile, mis see mõõt oli. Ma arvan, et see on 175, ma olen äkki 175. Täpselt minul on jalad vastas ja pea vastas, kui ma sirgelt olen. Aga kui natukene kõveras oled, siis tegelikult väga okilt magada. Ja ma ilmselt saaksin ka sirgelt magatud. Ja siin voodi juures siis kohe ka üks panipaik kapp. Siin on väike telefoni hoidmisvahe, et kui paned telopistikusse laadima, lugemisvalgus, siis saab telefon lihtsalt siin vahes olla. Ja samamoodi on siis ka timmeriga LED-riba teisel pool, et olemas pidi tahad siis, kui ma ei tea, saad raamatut lugeda või midagi, siis on valgust. Nii, ja kui sisse liigume, siis esiteks astmelaud tuleb kohe koos uksega automaatselt kinni lahti. Mugav asi. Ja siin ukse ees kohe ka sääsevärk. Jätti viisakas värk. Ja nagu jalad on ennast ära. Koristamisega läks nii kaua aega, et mida aasta ringi uuesti peale teha. Kohe siin ukse juures esiteks külmik. Saab asju uuesti võtta ja uks käib ka teistpidi lahti. Ehk siis kui on siin laua taga istumine, saab ka ülimugavalt asju kätte. Ja siis need markiisi juhtimise asjad on ka kõik siin ja valgus ka. Pluss siis siit käivad ka laevalgused, mis on timmerdatavad ja on ka soklivalgus, mida ei tea, kui hästi praegu valges kaameras seab, aga vist teab. Pluss siis veel kappedalvalgused, mis paneme kõik põlema, et oleks nice. Siis sees samamoodi akendel kardinad igal pool, üks avatav aken, lauanurk, mis siis enamus ajast ilmselt on niimoodi koos, et oleks vahekäigus võimalik palju ruumi.
aga siis kui on mitmekesi laua taga söömine või toimetamine, siis siit saab laua lahti klappida ja tegelikult mahub täitsa okeilt siia ka kolmekesi ära, et nüüd ülemäära, sellist natuke tahapoole, ülemäära palju ruumi ei ole, aga tegelikult kõigil mingisugune pind on, et saab sööda, võib-olla kui jõulupraadi üritab süüa 3 suure taldriku ja panid laua peal, siis võib-olla läheb kitsaks, aga ma arvan, et matkaauto kohta väga okei. Siis näeb, aga esimestel akendel mõlemal on ka kardinad ees mõlemal pool ja siis siia ette samasugust kardinat kahjuks panna ei saa, kuna siin on airbagid, aga siia tuleb siis nii-öelda tavaline aknakate. Fooliumkatte, jah. Et siis saab ka nii-öelda kuskil pargid tahad teist privaatsust, siis tõmbadki kõik kardinad ette ja ruumid pimedaks. Yes. Ka siin kõik kapid pushlukkudega, vaikselt sulguvad hinged toimuvad täitsa okeilt. Kööginurk, midagi ülemäära erilist ei ole. Elektripliit, kraanikausil gaas ka peal, et kui on lisatasapinna ruumi vaja, siis saab superlause. Siis saab. Sahtlid, nagu sahtlid ikka. Ja sellest teeb pärast klippi, aga siin all on siis köögi all on siis nii-öelda kogu veeruum, et pumbad, paisupaagi ja asjadel kõige lihtne ligipääs, kui midagi peaks juhtuma, pluss siin on ka nii-öelda need kraanid, kraanid silt peal, et juhul kui näiteks reisiaeg peaks hakkama, ma ei tea, WC-pott lekkima või midagi sellist ja ei viitsi sellega tegeleda kohe, siis on lihtsalt siit kraanist saad kinni keerata ja reisiga edasi minna ja ei tea, koju tulles tegeleda sellega või meile tulla meie juurde ja me teeme korda. Pluss siis siin on ka jalaauk, et oleks veits mugavam voodist ronida. Ma praegu ei roni, sest viided ei ole kõige puhtamad võib-olla. Ja, mis siis veel? Duširuum. Seda on nüüd lahe näidata. Põrandal plaadid, kassett WC, nagu tagant juba nägite, dušisegisti, kraanikaus, väike peegel ja siis ka väike sahtlike. Kõik vajalik olemas ja siin kõrval on siis kohe riidekapp. Alla saad jalanusi panna, üleval ilmselt mingi lapped asjad ja siit üks asi on veel tegemata, see läheb riidepuu, et siis saad riided rippuma panna. Ja siin riidekapi taga siis hakkab elektrisüsteem, ehk siis siin on pealüliti, siin on mingid suuremad kaitsmed ja selle plaadi taga on siis 3000 multipluss, mis siis on inverterklaadija 2.1. Et oli paras väljakutse kõik need asjad siia ära mahutada, nii et kuskil väga jalus ei oleks, vähemalt efektiivne olla. Ja ülejäänud elektrivärk, akud, asjad kõik on siin selle käepideme sees, sellest kuskile saab ilmselt klippi vahele panna. Kogu see asi käib siit 3 boldiga lahti, kogu asi korraga välja, ehk siis tegelikult suht okei ligipääs, aga ta on ikkagi peidus, nii et ta ei... peidus. On viisakas. Akusi 400 ampertundi, sõidaklaadimis 100 amprit, päiksepaneele äkki on 260 vatti äkki. Ja muud ei olegi. Ja väiksemad elektrikaitmed on veidi mugavamasse kohta toodud. Siit on ka 8 puudu praegu, ignoreerige seda. Aga siin on siis 12 valli kaitsmed, siin ma ei tea, külmikule, truumale, WC-potile, valgustele,
siin on ka see 20 kaitsmed, üks pool, teine pool, konditsioneer ja siis mingisugused harukarbid ka, et juhul kui on vaja tulevikus midagi lisada või ringi tõsta, siis on ka seda võimalikult lihtne teha. Nii, ja elektri poolest viimane asi siis. Siin kohe vahekäi kohal on siis 2 ekraani, üks on siis Truuma oma, kus siis saab boileri käima panna, pluss siis on nii-öelda kliima, ehk siis praegu oli 220 taga, sest mul on inverter väljas. Ma saan tegelikult seda kohe siit panna sisse, inverter sees, mis hetke mõtleb. No. Kaua ta läheb käima. Boom, olemas. Ehk siis saab panna automaatika peale näiteks, et hoiaks mingisugust temperatuuri või siis lihtsalt ainult jahutaks või ainult kütaks. Või lihtsalt ventikad käima, kõik mõlemad seadmed. Ventaugud on siis enamus on siin põranda all, on 2 tükki on siin köögi all ja üks on üleval telgis ja 2 tükki on garaažis. Ma võistin üles näita veel. Aga vetsus oli ka vist midagi. Ja vetsus on ka, jah, õige. Ja sa tead, et seda teist ekraani ikka korra näidata. Teine on siis nii-öelda elektri monitoorimise ekraan, ehk siis siit näeb ära, praegu tuleb päiksest 120 vatti sõiduaeglaadimist 0, 220 tarbijatest, siis praegu ainult inverter käib. Ja 160 vatti on siis praegu kõik valgused vist põlevad, külmik käib, midagi võib olla veel. Ehk siis siit näeb neid tarbimisi, palju akut on ja siit näeb ka tegelikult veepaagi tasemeid, aga praegu on musta vett on natuke, aga muidu on paagid tühjad. Vot, ja viimane lülitipaneel on siis ongi lülitipaneel. Siit siis saab musta veepaaki tühjendada, puhta veepaaki tühjaks lasta, on musta veepaagi soojendus, musta veepaagi torude soojendus ja siit saab eraldi ka siis veepumpa sisse lüüa või siis vetsuruumi ventikat. Ja siis on telk, sinna vist üles rõõni ma hakkasin, sa võid niisama näidata. Ehk siis tagaotsa peal on suur voodi, muidu saab sinna redeliga, aga ilmselt lapsed rõõnivad seda otse ülesse. Tegelikult ei ole nagu, okei. Tegelikult on suht lepo. Ja no sa võid anda mulle juba kaamera. Teeme siis selle transitioni. Ehk siis siin taga on vist 120x2 voodi. Siin külje peal on mingisugused pistikud, soojaõhuturots, uspipesa, mõned valgused ja siis 3 akent, kus muidu on sääsevõrgud ees, aga need saab ka lahti teha või siis mul on kõige mugavam teha seda. Või siis saab tõmmata need katted siia ette, et ta läheb ikkagi sisuliselt kott pimedaks. Et kui tahad ka vähe pikemalt magada, siis ma tõmban selle viimasega kinni juba siis. Boom! Ehk siis kui nüüd siin siia käib ka tükk peale ja siia on ka madrats, mis tegelikult oli seal allkapis. Ehk siis ruumi on omajagu ja päris pime on ka. See ongi nii vist või? Ongi kõik või? Nüüd võib jalga puhata. Ehk siis selline see auto sai. Ma tea, loodan, et videod meeldisid. Midagi on, andke märku. Järgmise auto ehitus juba käib, nii et pange like, pange subscribe ja järgmistes videodes näeme. Peace.